Hello. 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 Ne sir long ma? Ha? Nangli hem nang korte pene pene bochok ahok iklo ma? Non kelong kalo. Kalang ma? Ne Facebook along theklong he. Amatsi ke nangli number tame theklonglo. Anke ne tame den, ne ta Denko sir mati. Anke Denko Dokmoka te bokhala mati. Kalang. Anke ne ta Denko lapen Dokmoka damver he. Amatsi mo theklong pete nangpachinipo pu la. Non ke batumi het lang ketheklong adi. Are, non lo nini lo ketheklongle. Ke kalang. Non ketheklong lalo. Mane ason hode ik adi, ason alam ave mati di. Kalang. Ama phone ta ave, ajat ta ave, anke dam nangne, ne ong hem Dokmoka mati di. Kalang. Ke ne ta Denko sir hem. Ha? Ama ne ong, ne ke Denko sir he. Anke ne Dokmoka pen char so van jalo, anke ne ong hem di. Anke ok thonam pu ya he. Kethonamji pulo netum dam nangne, nang ke nanglam thekthe mo pine pina pulo pu ya lo. Anke poisa ta 150 toka lo don kai kre. Si damji lo. Kalang. Amat bus dun, bus dun ne tempo lo ne kedun he. Amatsi dunji lo, amat ke kedun ke bus si dunji le he, ke bang ke bus kuri lok le he. Kalang. Amatsi ha ke dak pasang tha Dokmoka pu ta pu thekthedetlo mati. Thekthedetlo. Jalap thekthedetlo, amat ke buji je ja he alam he. Kalang. Amat ke ha Diphu si pondet ta ho. Helo venglo di ante. Non ta bang. Ha? Helo venglo ti. Helo thu venglo ha. Diphu pondetlo. Papa suntuk lo anke manghu vong no mati. Kalang lo. Jadi dalo netum ta manghu prong no he. Lalo. An phone call lap ta. Nangli ma dak, nanglele. Anke ne don ne rap anta kor laplo, anke Kalang lo. Nanglele vangve pu saidelo ti. Lalo te malam ajat mati. Ma ke netum ne, koda ajo ta an ma churang velo mati anke chiru bang chirulo anke. Jinsu duklo mati alam ta thekthe phone ta ave. Bi ko pulo, pulo ti anke. Anke kalang. Kiri dun nang ta. Konat tong ke dopo ne, konat tong dam ne, masi pu mang, manghalo. Ansi video ke bunai si upload choklo. Anke aphi ke. Ansi bang. Inut banghini atum chingki mesen, nabon. Ansi la, na ajo bang ke tovar josi kesang lo pu bon. Bon kangsam di. Adap 8 baji pen. Ha, apini anke 9, 10 baji an bo. 10 baji an lo. Ako melong thu. Jinsu mepo di. Jinsu me mepo. Kali la kangsam bang. Alang ta pupelo, an ta pupelo mane gari bhara tong pipo ma, mate kecho aphan tong chonampo, 150 toka vet ke. Lalo. Ke Diphu an pote 150 toka lo mati. 150 toka lo. Bhara ke, kera ke jutkokpo. Jutkokpo. Malo kangchir ong, kangchir ong athon si la upload chok ansi la bang a photo bin kok lo mati di. Ansi bang kachinso atum si bang ha bus lang chang kone pothai dun thu. Kalang ma. Ason ansi alang Bokulia tame Bokulia pen bang chok putlo. Jaipong, Jaipong. Jaipong. Langhin, Langhin along si alang ning mathari ko. Ni bang ya. Damver mati. Damver. Madak suntuk no, ada perang. Dak suntuk lo, amat bus stand nang dorat, dorat. Amat ke dak kajirpo jirpi atum la upload choklo, theklongloklo mati. Theklongloklo. Amat di ke la ne bong aphan si ko phone ko to. Dak si dolo jo bang oi, pila lo he, la kalima po, ola lo, po koda lo do, po la, Langhin along si dolo jo po. So me melo apen ateng han sai dolo, pila lo he. Hala ajo kesang pulo bonti. Bong. Ha? Ajo kesang pulo bonti. Ajo kesang thap la ke helat thap he. Lalo. Lason ha Diphu pen ne ke akeng pen lok si la jepang thang ta vanglet pu la. Po, koda la vang ke? Koda no vang ne, ke tame lahai lo onan vang lo. Amatsi sangkok lo mati ajo. Kalang la. Sangkok lo kadap sang dun lo mati. Oke, pangting ba thiang lo ti jo ke. Kalang la pen ajat pen si. Ka chiru bom lo, yat bom po. Diphu pen vang ke jinso mepo di. Jinso me mepo. Ana kangsam pen ke. Lalo ke kangsam lo kangsam lo. Anke achoi le pute sporting pak ve. Bo. Pon. Ke ko pulo. Hala kaphere pen ya pen pola ingsam phin pola. Kaphere pen pen mada. Ansi ne bong auto vek si ako ne bong si kachingthum dam. Ansi ne theklong pen baga chehok ong thom. Lason pote. Ansi kedun si an pat cho achalo ba. Konat asar ne tang netum ke? Netum dak Dengong hora Rongkhelan Timung arong. Kalang ma. Dak mo theklok mat ha. Anke mane Karbi pen penang mate. Lalo. Mane kajinso rong ke pamo theklong ne TPM ta phone lang ha. Mane ke news ong tin ko. Aw hem ta mi ta ho. Lason ne ke ok thon em puyat ha. Theklong lo mane ta. Non theklong phone long han, Facebook long ha. Amat pamo TP atum lang pola bon ho pela. Anke nang profile long check am lo. Anke ke post ta ha. Mani ding, o ne ding, o ne same. An se der o lang bon. Thom ni mela. Sonja bon ne nang video ke post ta ha. Mane phli ne so lang bon la so a video post pen ha. Master e bon pu ne ta theklong abang ke nang phone number thenglo. Amatsi call long lang lo. Pela. Sampu ya ha. Non ke long lo te mission lo. Lang lo, share, share lo ne. Choro lo le po jor pito man ta. Nala tema. Phone kedo pen ta joi ke, phar pen ke. Nalo. Phone do nangpo, angko am phone ave ajat ave monit aphan kirdun lok pote, longle lo mati. Longle lo. Nato ne konato bang kato ne, konato dam ne. Ko aro nang poisa khorot tame longle te, gari pen block ko pulo, palong tek ko. Nalo. Tai methang. Ning ma ha te. Pon pus chok lo, ansi agom kelong. Hala la phone do pen ta pen an mane Karbi an ke ha. Safety pulo. Lalo. Sama mati. Tai methang Karbi Anglong pusi joi ke cholo di la. Bon de talo. Ha, no gong ana ke pon de, asonte. Apo ke bang ke kai dile mati. Kalang la. Ke adena kai ta meme. Meme. Lalo. Kalang. Matha dam ke. Kalang. Masi me kanya chek bang ve dalo ti matha top ti. Lalo tema. Hem atum te chiru bang chiru lo di pura ma. Pachan the arnam do an e pu longji pu atum sai ke-ong he. Kalang. Terbong ben ben ta, mulong te nangthanpo pu comment nangpi-o lo he. Mathe malom support bang ke ning bang ke kamatha prekdak lo di. Oh, ba prekdak lo. Lalo. Ya, adap, kan adap 10, 11 lam ase agom long mati. Kalang. Adap 8 baji do barani bo. Kali. Kalang. Bar ma budbar la. Dobar lom ba. Kalang. Dobar lom lo, dobar. Dobar adap pen, hombar adap. 11 baji ano. Neta YouTube do he. Lasi YouTube along tame bachini upe ala alam ke he. Amatsi non ke long alo pati chok lo he. Long alo. YouTube along tame son call recording pado na bachini nangpe ala he. Lalo. Amatsi non ke long alo te misan lo he. Long alo. Chok lo. Long alo pule ya buka chok long alo ta honon ke ya. Oh, to, to, chok lo ante. Mane neta bahan ta call, bahan ta he. Call dun bom he. Akhei no ke post pe mati. Lalo. Amatsi alam ke ni tame he. Ya kam an ke post me mati. Lalo. Non ta ne theklok alam abang ke he. Lalo. Mat Karbi an ke cherap nangji pu amatsi he. Mesen bang ta kesung lo apot. Mo theklong lok poti, mo kaprek kam ta than nang doji pu ya he. Laso amatsi ta kachini aphansi nangliphan phone nang call lo. Lalo neli tame YouTube do he. YouTube do la Facebook page ta do. Lalo. Lahai do mat mesen de lamang ke. Lahai do mat mesen de phar pen ke. Mesen lo. Mane kacherap lo. Lalo. Ne to theklok pen jinso udo, amonit aphan ta he. Lalo. Alam ta ave, anke ji. Ya, alam ta ave pen ta he. Jinso meme. Alam ta ave, ya, phapon ta ave mati di. Kalang, kalang. Aku meme netum ta. Anke, ke pher, Kherpi ta kherpi olo lason alam ave tang o. Ajat ave pu poisa pu sitame longlong pu pu mati di. Kalang. Dem lo sitame ras bang kethekthe atum si chodet titi lo ti. Sonjan ma. Ason ya lo. Ta. Pine council pen kerap ave ma thangta. Ajat ta ave. Kalang bon di. Ta. Ajat ta kerap avelo, ma. Thekthe atum si ason khela po, ajat po di. Ajat titi lo mane yo. Non nang hem akorte apen amen enpo. Kaprek atum si ajat titi lo bo. Oh, lason he. Kalang, mane kalang. Khela po, lason he di la poisa, alam ave poisa lason dodo mati, aphan dodo mati, do, do, kalang, kalang. Do tema. Laso aphan abang kalang atum si chodet titi lo. Kalang, kalang. Aphan ke pipilo bo pita? Ha? Aphan ke ko-an tong pijat tini? Avelo, pipilo, aphrang ahut ke pi 2000, 1000 ason pi rap ton ke ave. Non ke-i bon ti. Non ke to ka puta avelo, ya ta. Pine nahok kedam ke ning hang-o ma la? Aning hang-o, non ta hem ave ha, ingbuchok pen sitame di. Non ta hem abang pen lang ha. Dak Jaipong pen hadak ni thom dolo. Anke hem chevangpo pulo, pavang toilo, anke alang abang kedam vek adim abang hadi. Di-ong hem kedamji kepanong binak mati ti. Kalang, kalang. Amat kalang di-ong atum abang ta, ni hem si kevangji apot, osa hai. Aphan ke dak le nangthon kongoi, dak si kevangji ai. Ake-em apot, si den, dak le pavoi-et le, an le hem pachedam oi pu ya he. Kalang, kalang. Si ako kadak si tempo pen si, ako neli bong thondun. Kalang lo di. Tumi si kethondunlo. Tumi thondun. Teron si ong hem si dolo, pini sok kerot dunlo, bono. Si dak Dokmoka an le dolo te, ning arong lo, kalang lo ya. Kalang lo, kalang lo. Tebok hala mati di. Amat ke dak bang baklem unang tong man, thum le dolo. Mesen lo. Nalo. Mo thun nangthon un pu he na ni ong sar tum. Kalang lo. Nalo do. Deta kachini aphan si phone nang call ha. Lalo. Mane mo theklong lak pate ni kami than pachini bo lapen te. Cherap nangpo ni Karbi an. Kalang lo. Lalo. Lalo. Kedo uli pupe sitame tangka mahan idor de pu sitame he. Mane mun de theklong lok te pachini aphan ja he. Lalo. Kalang lo. Sitame theklong lok pen ke jinsuk do lapen te phone number theklong mar he. Ke nang call pe jala. Lalo mixen lo. Non ta ke ta long elo mati di. Kalang lo. Long elo ke sitame mixen lo. Morning ke pek ta me thang athe ke mati. Lalo. Mane mo mesen, non mesen pele morning ke pek bang ko. Lalo mesen, mesen ke mesen hedi. Oh. Cherap ning ke lapu lo. Kalang lo. To lapu ik nang te. Oi, to de, sa. Mo si biar ta thebo ma. Nangli ke pi sangho ni. Terang sangho. Terang sangho. Na sor ni. Dak Den Gol un ta dak Dingso Terang asor ha. Dingso Terang lo. Kalang. Tebok hoi sap le jao. Nana tebok hat masi ne ta thenglok masi ha. Den Gol asor pulo, anke Den Gol Dokmoka tebok lo mati. Nalo. Mala kachini aphan si phone nang call dilo. Nalo. Long ilang pulo tini ta Den Gol Dokmoka damber mati. Nalo. Amatsi theklong pati tame phone number dokok apot nangthan pachini po pu ya la. Non non ale pu post ta chok ma. Chok, post ta chok. Oh, to alam mesen ke di. Mesen. To pu ik nang te mo ko si biar ta thune.